Ity koragna mbala tsara, koragna anakahy ty ndraiky message ty andeha amintsika bôka avaratra, tsy olo bôka avaratra jiaby volaniko fa alainantsika bôka avaratra tompony jery ty. Avako aby e, za hipody amin'ny problemon'ny mamaridy. Izy koa lahabo nanareo mbola misy potipotiky jery olo mbola mahay mandiniky, olo mba nisy fanavy nisy expérience tamin'ny vadiagna ndraiky fiarahana ndraiky fitiavagna, anareo tokony matsapa tegna. Crémon'ny mamaridy koa ny raha sasainareo izy hitako, izy nagnaboaka tamy public, nagnano direct, sôranazy navoapopoky ndraiky vavanazy jiaby vakivaky, nivônto lahara jiaby izy nitomoagny. Izy koa tsika olo misy jery ho za, izy nivolagna relation nakahy ty toxique fa za tsy afaka miala. Mare koragna zegny, antegna olo be zegny, antegna navy nisy expérience tamy fiarahana tamin'olo. Nino raha nataonareo? Nalainareo fô zegny le mot tianareo, izy nitsihintsainareo, nataonareo very jery izy, anareo feky na raha nataonareo izy nataonareo buzz, na za fo tsy haiko tombé tamy piège izy igny buzz zany zany nivolagna, na buzz zigny, na défaut-nazy nazahoany zegny fa koa lehilahy misy jery tsy lehilahy sarim-bavy, tsisy lehilahy misy droit mavita mamango vady, mamaky vava, mamaky sôra karaha igny. Zegny naviako ni insiste zegny hoe resaka violence conjugale ndraiky violence aux femmes. I raha zegny tsy sôma. Tsisy lehilahy misy droit mamango vady amy donia ty. Koa tsy lehilahy sarim-bava apodiko ndraiky. Raha nandalo igny koa na antsika koa olo misy jery baraka antsika Diego. Antsika koa fa ratsy réputation surtout lehilahtsika. Champion du monde amy tsy fagnajagna vady, champion du monde amy fandrafesagna vady, champion du monde amy fagnajombilo sasany tsy miasa fa mitavandra vôlan'ny foriny viavy iainana. Joa koa antsika nahazo trophée amin'ny meilleur lehilahy mamango vady, nanjary zigny zegny karaha honneur. Mahaiza magnitra antsika ndraiky mahaiza matsapa tegna. Anareo am'zay nititihinareo izy, nitoravanareo izy. Za misy directen'olo zay nampa-choqué za mivolagna fa tsisy lahataka mahaotry foronao atoliara. Ratsy volagna zegny fa lainy fahaizako ivolagna izy volagniko. Anareo je ty menomeno tsisy attendu mahalelo foronazy masira amy tany misy izagny. Raha zegny fa naboakanareo boka fa zano izy. Anareo je ty menomeno atoliara, tsy ho hisy lehilahy ho tia izy, tsy ho hisy lehilahy hagnaja izy. Fa fitiavagna nazy igny tsy haintsika zegny asa emprise-ny lehilahy iarahana igny nahazo izy na za tsy tia nognona agnarana anazy iky. Asa zegny zigny manipulation manipulation lehilahy ty matafipetraka izy zao. Asa zegny dépendance affective amina vatsika igny. Fa izy fo zegny raha haiko amy maha olo be za mizaha viavy, fa navy nisy expérience tamy fitiavagna, consciente izy tamy raha nahazo izy igny fa izy tsy afaka miala. Zegny raha nireteniko tamy directnazy. Anareo bôka eo avako aby. Izy koa anareo fa andeha hagnano règlement de compte amin'olo, fa hiattaquer olo personnellement, hiattaquer olo amy physique-nazy, tokony olo anagnanareo problème. Olo anagnantegna problème, anao magnasasa olo igny, olo anagnanao problème direct, anao miattaquer olo igny. Ery andra io koa fa maro olo nagnano zao talohanareo ndraiky vavabe io. Za hipody aminakahy tsy hitanareo orognonakahy critiquenareo sanandra isaka anareo tsy hainareo raha volagnina aminakahy igny. Vavabenakahy nazahoako zao ta Diego tary. Lehilahy folo agnanaovako mahay tary, lehilahy folo iadivako tary tamy za mbola navita nagnano izy. Tsy sakin'ny olo nagnanaovako mahay ty za zay niady nangalany kakazo nivangoeny orognonakahy. Za torogna. 3 jours za dans les coma, heureusement papako mbola maramila tamy fotoagna io, zany nandesigny tamy garnison tary, médecin français tô mamako fa nivolagna zanahy andeha tondra za ody. 3 andra za dans les coma. Mamay ndraiky vavabe fo zegny. Misy vavabenakahy ndraiky nahafotro za, nitondra raha nanjary taminakahy fa nisy zegny le vavabe nambelako fôtony tsisy fivoaragna nazoko taminazy. Raha tiako volagniny zegny, antegna magnano vavabe, matsapa fa anao puissant, anao magnasasa olo bôka eo, olo igny tsy hitanao. Ankamaroazanareo io. Anareo fa anao jola sasainareo Facebook igny anareo tsisy raha vitanareo. Anareo am'zay ratsiratsiny mamaridy igny ankamaroanareo. Maromaro viavy hitako nivisioneko vidéo, ratsiratsina, na sôranareo fo ratsiratsiny sôrany kamankory comparenareo tamy sôranazy. Hainareo karazagnan' olo igny. Asa fo kamankory igny fady izy ndraiky anareo fa tsisy limity. Fa raha nadignanareo zegny,
le danger violence conjugale, danger violence aux femmes. Anareo invité ko miconsulter statistique mondiale. Firy par minute viavy maty am-popokony vady. Zegny raha tiako ambaranareo avaka fa mba matsapa-tegna. Izy io zegny vadinao tsy rabosinao, vadinao tsy amboanao, vadinao anao tsy propriétaire ny fahignana vadinao, anao tsy propriétaire ny corps-ny vadinao, anao tsisy droit mamango viavy igny kaofa tsy tianao raha nataony fôtony anao lehilahy be amy koinao, anao tokony mavita maîtriser émotionnao. Zegny lehilahy avako aby. Fa hoe tsy lehilahy anao ka le anao mamango vadinao, tsy lehilahy anao ka le anao mitity vadinao fôtony anao tsy tianao anao nivolagnina amy raha tsy nanjary nataonao. Zegny tsy lehilahy avako aby na tiatsika na tsy tiatsika. Atsika baka varatra maromaro amintsika tômpiny raha zegny. Message jiaby nazoko amin'olo nalahelo fa i mamaridy igny nisy courage izy nagnaboaka tamy public raha nahazo izy avako aby e. Maro olo agnatin'ny raha nahazo izy igny. Namako volaniko aminareo zeky nisy citeko namako mipetraka Toulouse agny mbola nikoragna taminaka nomaly. Raha nahazo izy tamy lehilahy baka amintsika agny, lehilahy baka varatra. Ndraiky nafajaza 4 mois tagnaty kipopoko vady fo zegny. Zanakandrô nilileny lehilahy vady mariage nazy ty, zanaka lehilahy ty natera nilileny. Mbola jeu koa rô fa nisaraka mbola monten'ny lehilahy ty fo iry zanakanazy le fa adulte contre izy. Ery andran'ny lehilahy fo zegny. Mbola io mbola nisy namantsika baka Tamatave iny tantara aminaka. Aza volagniny sôranaka aza boka sôranaka azafady aza ambara tany misy za fa za nahita direct ny mamaridy igny za mahatsara raha mahazo amy tokantragnonaka ato migogoko mitomagny. Maro amina abonnenaka baka Diego. Ivolagnako zay za tsy mitady vie, za tsy mitady laza amy Facebook ty. Fa za misy source ny revenu azahoako vola mahamelogno za, mahampy za, mahavelogno tegnanaka tous les mois fa za zegny mipartager détresse namantsika le tsy masakiny volagna, le amy situation nahazo misy situation karaha raha nahazo mamaridy igny, tsy masakiny volagna misy drako zay mipetraka Diegory, etsika jiaby drako zegny. Présente amy Facebook fa za tsy anognona agnaranazy mbola mikoragna taminaka marandraigny igny. Zaho izy manambady, efa 18 ans za vadiny vadiko fa za tsy miasa. Za tsy nikritike izy nivolagna hoe fa mitadiava asa anao nino raha iany, nino raha tsy alanao vadinao na olo tsisy jery. Eko raha mahaza maro olo consciente am'zao. Eko raha mahaza teo izy fa za niteraka za tsy afaka hiala iry zanako mbola hely za tsy miasa, izy ny mpamelogno mampidriky vola aminay agnaty tragno ato, za voapopoko tsisy raha volagniko aminazy, za titihiny. Zegny le araiky nivolaniko za fa niteraka zanakanay fa maromaro izy, antena fa tsy mahavoamboatra tegna zanaka io. Izy azony viavinazy ambelagna igny fôtony izy mbala mamelogno zay ato, za vao karaha zegny isaka za mihetsika popopony, izy avato karaha touriste tsisy raha azo atao aminazy, izy mandeha aller retour karaha touriste izy agnaty tragno, mbala il y a 2 jours zegny viavy ty mbola nipopony vadiny mitantara aminaka avako aby zegny le mahafako lève nataoko zanagnazava hoe danger-ny violence conjugale, ndraiky hoe mangala précaution, za mbala magnapody ndraiky. Kaofa vadinareo mamango anareo na vadinareo lehilahy na viavy, anareo koa tsy masaky mitantara autour de vous. Tsy haiko volaniko à Diego agny na Madagascar misy association zegny mba tokony volagnanareo association s'occuper violence aux femmes zegny. Antena mandeha médecin, anao mi-constater blessure anao igny mangala certificat médical, izy igny volaniko kajin-tena quelque part. Tsy ho andra raiky agny jerinao mipody en place nanao mangala décision hisaraka io na 1 an na 2 ans anao koa andeha toroolo igny amy la police anao volagna za nipopony vadiko, ireo tsy maintsy agnontany preuve aminao. Fa aza variagna ka le anao nipopopony an'ity, amarainao izy mandeha mivanga volamena aminao, popopony anao niany, aligny izy milelanao rango takariva ndraiky andro atsôfotro, anao volagna fa za tia ny vadiko na za popony. Karaha tsika hoe zegny karaha tsika viavy hoe mitoléré vadiko na misy viavy ambelagna fa za mahazo valeur za tiany. Oh! Izy koa zegny anao mba misy respect amin'ny agninao, tsy besoin personnel-nao firadininao ndraiky anao mirisque vie-nao, anao magnamia lehilahy, magnamia raison lehilahy mamango anao, karaha anao magnamia raison lehilahy mitrompe anao vadinao an-tragno, za tiany za vadina an-tragno. Tsisy honneur drako e, tsisy honneur avako aby e. Koa anao voapopoko san'andro anao miaritry jala agnatin'ny tragno ao, io na volamena na lagnitra alantsika lehilahy agny ambony tany, tsisy raha mahafaka déshonneur ataon'ny lehilahy an-tena. Mangala adon-draha avako aby e, mahatsiarôva tegna antsika olombelogno.
Bonne journée.